Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa ala sayyidinal mustafa. Alladzi harabal batila wa ayyadal haqq. Wa tamasyar razaila wa ahyal fadail. Wa tammama makarimal akhlaq. Wa ala alihi wa sahabatihi wa mutabi'in. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah. Jamaah pengajian Majelis Taklim Jannatul Firdaus yang saya muliakan. Malam ini saya pribadi merasa berbangga karena alhamdulillah yang mengadakan pengajian adalah majelis taklim. Tapi pesertanya banyak laki-laki. Alhamdulillah. Napakku menghadiri acara majelis taklim, maega bencong hadir. Ya. Alhamdulillah, ini satu kebanggaan. Karena pengajian kita bisa gabung seperti ini, Pak. Ya. Sebenarnya ibu-ibu itu memang perlu banyak pengajiannya. Karena ibu-ibu tidak ikut salat Jumat. Jadi harus aktif pengajiannya. Kalau bapak-bapak ada sekali seminggu salat Jumat, ya, ada khutbah Jumat. Kalau ada pengajian-pengajian boleh juga, tapi yang paling penting adalah ibu-ibu. Oleh karena itu, majelis taklim rata-rata disponsori oleh ibu-ibu. Ya. Tapi malam ini, alhamdulillah, majelis taklim disponsori oleh bapak-bapak. Alhamdulillah. Insya Allah, pengajian kita kali ini, saya akan bercerita sedikit, ialah menjawab pertanyaan, dari mana mau ke mana. Ya. Ini selalu menjadi renungan. Dari mana mau ke mana. Ya. Sebenarnya umat Islam atau umat manusia, idi maneng sellengnge, orane makkunrai, pole manekki di suruga. Jadi, pole maneng di suruga, ya. Ya. Kemudian akan kembali ke sorga. Yakko makessing mui allalengetta. Ya. Jadi, tidak usah ragu-ragu, Pak. Ya, ibu-ibu, tidak usah ragu-ragu. Akan kembali ke sorga. Karena idi iyae pole manekki ri suruga. Nabi Adam alaihissalam, nenena neneta sebenarnya pole ri suruga. Diciptakan oleh Allah di dalam sorga. Ya. Kemudian nyawata pole to ri suruga. Jadi nyawata, tubutta, hakikinna tau pole maneng ri suruga. Kemudian neraka, neraka itu kamponna iblis. Ya. Ini kampotta suruga. Jadi, ko engka tau elo maccoe ri iblis, napaleppakki tu ri kamponna. Ya, jadi maega matu tau sitongenna elo mui lisu lokka di suruga, tapi dipaleppangngi lo ri kamponna iblis. Kenapa? Biasai kerjasama iblis. Ya, tutupi. Ya. Oleh karena itu, jamaah sekalian, Parelluki hati-hati dalam berjalan. Mallaleng manekki ya, orane makkunrai. Iyatu lino sitongenna istilana to panritae, leppang-leppangemmi. Leppang maki istirahat. Ya. Tapi konia ri lino napake iblis menggoda. Ya. Jadi hati-hati ki. Iyatu allalengenna rupa tauwe sitongenna start dari ba, berakhir di mim. Iyamitu allalengetta. Bismi. Ya. Ba, mi. Bismi. Jadi, de'na malampe tu allalengetta. Seddimi hurupu. Ya, huruf apa? Huruf sin. Tutuki. Kenapa bukan huruf lain? Huruf sin. Iyaro yasengnge huruf sin, modele'na tu bergerigi. Ya. Jadi, iyatu allalengetta makkototu, menre, no, menre, no. Makko mettotu. Kesehatan, menre, no, menre, no. Pura malasa, sehat si, pura malasa, sehat si. Magi, tapi dia marajing massempajang, apa dia buku? Oh, memang. Noi, iya, noi. Yakko noi, malasa si. Dalle'ta makkototu. Menre, no, menre, no. Ya. Jadi engka tau, Pak, maraja massempajang, menre dalle'na. Ya. Engka to tau maraja massempajang, noi. Magi, maraja ka majelis taklim. Magi nanno dalle'ku. Narapi wettunna no. Walaki contoh, ya. Iya manenna wereta elo'e kajadian ri lino, engka manenni tu kue taruki. Di paleng limatta di sebelah kanan. Iya maneng dalle'ta, jodoh, iya maneng ero kajadian ri lino, engka maneng. Wedding to timpa-timpa, Bu. Kacamata ki. Iya. Pakai kacamata ki. Kemudian, iya pribadi, Bapak Ibu, Ustaz Asis, taruki ko 50 taung umuru'na Ustaz Asis, menre dalle'na. 50 pi taung. Engka to tau 30 taung menre dalle'na. Kamettona ana mappakkotu. Naseng anakku iya bela. Gatti pammenre dalle'na. Tapi 30 taung, ih, pancaji bos ni. Kalau engka ko mai, alhamdulillah. Engka to tau 40 taung. Ya, nappa menre dalle'na. Ya, aseng taku seddi majjama baru bensin, na lepra menre dalle'ku. Oh, de' metto pada rapi. Ya, Pak. Yakko narapi menre tahuki ekkoe, mau de' diassempajang menre to tu. Hah? Engka to tau ya narapi wettunna no, yakko wettunna no, oh. Mau sempajang aga mujama tu. Sugaletti aleku mattahajju, de' nelo menre dalle'ku. Noi, iya, noi, iya. Iyana diasengnge ujian iman. Ujian teppe'. Pak, maega wae tau, salah. Magi napaccoi sempajanna dalle'na. Yakko menre dalle'na, maraja massempajang. Sisenna no, asau. Akko pakkuegangnge mau larisa tia tau menre, ai seupajai maneng itu iya. Mau tu lohoro tia tona. Pada. Ya, oleh kata ko mari pannampu apa ko. Ya, tutupi. Salani ro. Pakka wettunna menre dalle'e, atau wettunna renno. Walaki contoh kedua. Engka ko di Maru lucu. Magai dipabbottingngi seddi pasangan. Iyaro orane umuru'na 30 taung. Iyaro makkunraie umuru'na 25 taung. Dipasialai. Ternyata iyaro taruki'i ri orane 30 tahun menre dalle'na. Iyaro makkunraie tauki di jarinna 25 tahun menre dalle'na. Dipasiala. Ada, sinreke dalle. Sisenna siruntu'na iyaro orane. Aga naseng? Naseng iyaro orane, engka tongetto makkunrai maupe, Ustaz. Makkedaka iga? Naseng baineku. Magi naseng puranna ukawingi menre'na dalle'ku. Makkedaka, Maga memeng iro baineta nariaseng to maupe. Naseng engka tanda-tandana. Aga tanra-tanranna? Naseng nomoro seddi, naseng maloang timunna. Jadi, masempo dalle. Jadi, keke maupe raja. Engka maloang timunna. Masempo dalle tu. Yakko mattimu bale bolu, awwa. De' harapan ya. Makkedaka, tania iyatu, tania iyatu tanra-tanrae ro diaggurui. Naseng de', makko metto naseng, iya, kenyataan naseng. Makkedaka, ko iya pribadi mutanai, yakko makkunrai maloang timunna, tania makkunrai masempo dalle. Naseng aga pae, makkedaka makkunrai balala. Pak maloang timunna. Sambarang naokko iyatu. Sala cedde iko matu naokko to. Iya. Naseng to pakko itu pae, sisalai pahangnge. Kenapa? Sisalai. Naseng kampa tanra-tanranna. Oh, mega tanranna. Ya, pertama naseng maloang timunna, tanda maupe. Yang kedua, agapi tanranna? Ya, ya. Tanda kedua naseng engka tai lala ri awana iye'na. Ya. Jadi engka to makkunrai tu nataroi tai lala palsu. Ri awana iye'na. Maelo biasa maupe. Sisenna baressingeng tallitta. Sisenna tallitta, matoanna tomma nakenna. Bacai matoanna. Tawarmune hompu kau. Engka tai lala aga ku tempat dekke. Oh, ternyata pengaruhna lakkainna. Makkedaka, de'gaga iyatu ri agama. Mappasisala-salami iyatu. Yakko makkedaki maupe ko maloang timunna, macai itu maitte timunna. Ya, tersinggung. Ya. Ko makkedaki engka tai lalana, tasseddi-seddi ya. Ya. Tasseddi-seddi. Jadi, tasseddi-seddi itu maupe. De' mupe itu. Ya. Iyae tanra-tanra makkuaiyae, iyanae riolo pada riolo nalori mappasisala-sala. Ya. Engkai agamata pole, ya, de'na pakkoro. Aga pae engka taruki koe. Kada tang, ya, sigau umuru'na iyanu menre dalle'na. Sigau umuru'na iyanu no dalle'na. Ya, alhamdulillah. Jadi, aja dipaccoei, jangan ikutkan, ya, ibadah kepada rezeki. Ya. Karena engka wettunna nanno, engka to wettunna metta. Yakko iyatu diala modala, ai, de naulle mannennungeng ibadah. Ya. Iyaro ibadahe, Pak, harus jalan terus. No idalleta, menre idalleta, pada-pada mua. Alhamdulillah. Iyanatu riaseng to mannennungeng sempajanna. Ya. Sekarang, Bapak Ibu, jamaah sekalian, iyatu lasae makkoto. No, menre, no, no, menre, no, menre. Pasti maggelombang itu. Yakko narapi wettunna menre, sehat itu. Ko narapi wettunna no, malasa itu. Ya. Engka seddi selletta sala. Mateni nenena, tapi eppona malasa. Sisenna malasa eppona, aga naseng? Naseng nenemu tomma tu detti. Ini tidak boleh, tidak boleh. Nasengi nenena lisu. Ya. Maga berbuat kepada cucunya. Ini berkembang, Pak, berkembang. Ya. Jadi biasa yakko mappakkuiro, aga naseng, naseng de' wa nengka nu baca-bacangi Fatihah nenemu. De' to nengka nu baca-bacangi mannanre. Ya. Padahal iyatu tau mate de'na nammanre. Atau manre mupi, ya. Yakko manre mupi, seng jambanna sosso. Ya. Nah, de'na tu nammanre tau mate. Ya, ini perlu diluruskan. Luruskan. Magi, Pak, nasuro baca tauwe nanre? Oh, pappasabbara'mi iyatu. Pak, riolo, terri-terri kasi naseng de'na tu nammanre emmakku. Dipasabbari bangnge, naseng mai sabbarano, dibacappi. Bacappi nanre. Sisenna ibaca nanre, siminggumi. Sisenna genne siminggu, ennoni hawana. Ya, baru dipasabbar. Siminggumi tu dibaca nanre. Sisenna genne siminggu, pajani. Magi naseng mappuasai. Puasani. Tassitaung pasi tu nammanre. Ko purai malleppe tauwe disuro bacasi. Oh, iyatu assuro bacangnge, sitongenna, saliselekku, iya upalalo maki massuro baca. Tapi padecengi keyakinatta. Bagaimana caranya? Yakko massuro bacai tauwe, dua lettu. Appalanna mabbacae sibawa appalanna mappanre. Tania nanre lettu. Nah, tadi, ada jadi paham tadi. Yakko massuro bacai tauwe, appalanna mappanre lettui. Appalanna mabbacae lettui. Nah, jadi, yakko massuro bacaki, iyaro to maccacae mabbaca suro. Pak, iyatu appalanna lettu. Tapi maega toni kampokku iya, iyanu tu iya usuro mabbaca, de' nassempajang, tapi macca mappalettu. Ada, ada, ada. Iya, nasala iya. Ya. Makkedaka alena lagi nasawala. Lebbi patau. Nasio ka. Ya. Jadi, yakko de' nassempajang, aja usuro mabbaca. Cocok. Alena lagi nasawala. Iyatu salah, salah. Kemudian yang kedua, appalanna mappanre lettu. Jadi, ko massuro bacaki, sappaki, olliki tetanggata bara maega manre. Iya. Iya tosi, idi lai tosi. Naseng, agguru tokko mabbaca. Bara iko tona mabbaca, iko tona manre. Ya. Ai, paddisseng ekke ya. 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 Tena cocok. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam, iyaro saba' pa namatanre pangka'na. Kenapa? De' naelo manre yakko lalena. Ya, yakko alena inanre, nalalena, malai kadera lokka ri bawanna, di pintu, duduk. Dia menunggu orang lewat. Asal engka tau lalo, apa leppang, leppang, leppang. Magaki Puang, naserokka manre, nalalena. Tidak mau makan sendiri. Yakko idi dipannampu lettu. Iya. Yakko le manre natutui tau. Magaki naseng kamma to majjallo. Tania to majjallo, ecce. Ya. Wai, de' nacocok ya. Iyatu Nabi Ibrahim, Pak, makan pun harus berjamaah. Lebbi makko sempajang, sempajang ripogau, malebbi memeng tu mabberjamaah. Iya. Pa manre lagi, na de' naro manre ko de' nabberjamaah. Alhamdulillah. Itu yang mengangkat derajatnya. Sehingga Nabi Ibrahim itu, Pak, alalena tu Nabi Ibrahim mattama asenna ri sempajangnge selain Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim tu, ko mattahiyaki, aga diaseng? Kama sallaita ala Ibrahim. Wah, ebana. Yakko Juma, egana to majjuma, seddi lino, ibaca maneng. Kama sallaita ala Ibrahim. Wah, ebana. De' nawedding sampeang. Kama sallaita ala Musa. Lah, salah baca ko. Salah baca ko. Kama sallaita ala Sulaiman. Lebbi pa. Salah bacana. Ma ustaz, mabbaca nappa iyaro napalesse'i. Kama sallaita ala Adam. Lah, salah baca ko, ma ustaz ko. Nggak bisa. Tapi Nabi Ibrahim diangkat, Pak. Seddi lino mellau doangeng. Oh, luar biasa itu. Kenapa? Iyaro kelebihanna, Pak. Ya. Kelebihanna malabo, malabo ri agama. Ya. Jadi, aja tetep ko masekke-sekke itu. Ya. Ko makkunrai masekke lakkai kan, ya. De' harapan. Ya, ya. Tapi ko makkunrai malabo ri lakkai, aduh, hai. Ya, pammase ya tu. Pammase. Alhamdulillah. Ibu-ibu, parelluki magguru malabo, Bu, di. Ya, ko mellau bapak e, arengngi. Ya. Arengngi. Ya. Magai kewajiban istri terhadap suami. Kenapa saya singgung ini? Banyak kasus, Pak, selingkuh gara-gara istrinya ekke. Pak, di Maru, ya. Kalau di sini, alhamdulillah, tidak jauh beda. Alhamdulillah. Sekarang Bapak Ibu, tomatoakki engka hadir. Kemudian perjalanan manusia maggarigi tu menre no, menre no. Tellu garigina. Mabbettuangngi makkeda tellu bulu elo ituppu, nappaki wedding lettu. Jadi, kita-kita ini harus berjuang, Pak. Berjihad. Ya. Nggak usah terlalu jauh ke Palestina berjihad. Oni mai di Pannampu berjihad. Tellu bulu elo ituppu. Bukit pertama, garigi pertamana singnge, namanya Bulu Appewajunna Lino. Banyak orang nawaju lino. Tutupi. Yakko tuak mi mpaju tau, cinampe mitu. Tapi ko lino mpajuki, anja. Disebut nawaju lino. De'na nassempajang gara-gara lino. Mabbalu matteru, de'na tassempajang. Magai nawajuni lino iya. Nawaju. Tutupi. Aega pappalu kodi. Ya. Ase mala pangelli nase. Cak jampangi sempajang, yang penting pangelli maega. Ya, ya, aina wajib itu. Wajib. Ya, tutup. Ya. Kesimpulannya, ko ditettangi parentana Puang Allah Ta'ala gara-gara jama-jamatta, nawajib itu lino. De'na berhasil di bulu pertama. Yang berhasil di bukit pertama, anggota majelis taklim dan bapak-bapak ya. Alhamdulillah. Kenapa? Nasalai balunna, nasalai jama-jamanna, nasalai aganna demi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ya. Engka tau sadi sellekku nappai madang. Diparessa ajena. Pa iyatu malakul maut, yakko madangi tauwe, ajeta tu do naparessa. Tania tu lilata naparessa, tania. Tania to tu alepata naparessa. Tania. Aga pae ajeta. Ibu-ibu, diparessa to ajeta tu. Tutuki. Ya, kiamat lisuki dinapa ka karambang ajeta. Ya, malakul maut tu. Tutuki. Ya. Kemudian, ko nagarambani ajeta, nabere sellengiki tu. Ko natikkenni ajena seddie tau, nabere sellengi. Aja tu bere sellenna malakul maut, parellu to yapala. Ya. Aga naseng bere sellenna? "Assalamualaikum ya Abdallah." Ya. Jadi, leleki bere sellenna tu. Ya, ko jokka-jokka itu dalam bere sellengi makkeda, "Assalamualaikum ya Abdallah." Lari memang no. Lari memang no. Bere sellenna tu malakul maut. Tutupi. Tapi kata kelebihanna. Ko nabere sellengiki, nadibali bere sellenna, langsung mangaku. Aga pappebalinna bere sellenna, "Waalaikumsalam ya waliyallah." Ya, dengar lagi. "Waalaikumsalam ya waliyallah." Naengkalingana malakul maut ero naseng, tania sama iya anggota majelis taklim ya. Ya, ya. Naisseng pappebalinna kan. Naisseng bacaku. Ya. Soroi malakul maut. Magai naseng elo cabu nyawana ya, tapi elo ka lomo-lomoi. Saya akan tidak paksa dia. Saya akan cabut dengan lemah lembut karena naissengngi pappebalinna bere sellekku. Oh, alhamdulillah. Sisenna pura ya terjawab bere sellenna, naparessani ajeta. Naseng de'na macca bawang ya. Paressa ajena. Sisenna iparessa ajena, malakul maut angkat jempol. Naseng tania samae. To mapaccing ajena. Manengka marajing jalan-jalan dari rumah ke masjid, dari masjid ke rumah. Alhamdulillah. Siapa dia? Orang yang rajin salat berjamaah di masjid. Bayangkan, lohoro'i jalan dari rumah ke masjid. Asara jalan dari rumah ke masjid. Maghrib jalan dari rumah ke masjid. Isya jalan dari rumah ke masjid. Subuh jalan dari rumah ke masjid. Itanai ni, sataung ni mappakko tu. Naseng 30 taunna. Oh, alhamdulillah. Iyana nassabari namapaccing ajena. Kenapa? Selalu jalan dari rumah ke masjid. Siapa itu? Oh, ini anggota majelis taklim, bapak-bapak ini. Oh, nakenna manekki ya. Alhamdulillah. Ya. Nasenna tu lamme. Apa pengajian kita engka tona? Najello tona ustaz. Padahal yang pada ke pengajian ini. Iya. Alhamdulillah. Ya. Tapi saya bicara di Maros. Ega pakkoro di maru, nakko pengajian, oh, pellok pakeang. Tapi ko de' na pengajian, de' na ngeraccong. Ya, ya, di Maros. Ya. Kalau di sini, alhamdulillah, sama. Ya. Anggota majelis taklim, marajing maneng massempajang, Ibu, di. Berjamaah, di. Alhamdulillah. Kado-kado bekku. Ya. Wah, nyameng paha, yakko anggota majelis taklim, namarajing massempajang. Alhamdulillah. Pada tokko makkeda tauwe, panitia masjid selalu di masjid. Alhamdulillah. Remaja masjid selalu di masjid. Huh, nyameng paha. Tapi engka to ko di Maru panitia masjid, de' nengka ro masjid. Idi, idi. Aslina. Ya, di Maros, di Maros. Masya Allah, tabarakallah. Sekarang bulu pertama, bulu appewajinna lino. Kalau berhasil di situ, insya Allah, ya, Weddingngi jaji nassabari namalomo-lomo bukit kedua. Apa itu bukit kedua? Bukit kedua adalah bulu appewajunna sakratul maut. Alhamdulillah. Yakko selalu lolos, ya, di bulu'na lino, ya. Bulu'na lino itu, Pak, perjuangannya halal haram. Halal haram. Ya, tidak karisau. Ya, iyatu ko massempajangngi tauwe, Bapak Ibu, majjenne sai dibissai jarie. Yakko dibissai jarie, illau doangki, aja dibissai bawang. Iyanatu riaseng, Engka tau mappepaccing laherna mi, nabissai jarinna, de' namajjenne. Yakko majjenne i tauwe, sambil ribissai jaritta, dillau doangengngi jaritta. Ya, aga dillau doangeng makkeda, mudah-mudahan tangan ini de' nasembarang nakarawa. Pakkatotua jari sambarang nakarawa. Sambarang nagarambang. Iyanatu sanging dibissai, padaki to mangngasa. Mudah-mudahan pede makessing jarinna sanging dibissai. Oh, alhamdulillah. Itu dibissai bawang jari. Akko mabbissa jari mi tau maega to macca. Majjenne itu mawatang. Ya. Jadi ko majjenneki, paling penting, paling rata, ya. Ya, bisa maccarita majjenne. Pillau doakki. Pak mega tu tuatta majjenne, makkeda, maga tu mai ellinna bale ri pasae. Maga. Majjenne iya. Ya. Baginda Ali, ya, karramallahu wajhah, nappai nabissai jarinna mammekke. Tenre, mitau, takut. Ada sahabat yang bertanya, "Maga tosi ko majjenne ki nabi tenre?" Aga naseng Baginda Ali, naseng, "Semua iya majjenne, babanna sempajangnge." Babanna, ya, ya pertama ya babanna sempajangnge mekke, mitau. Ya. Idi, ajenne na kena itu ngalli, mangalli masa. Magi kerja. Ya, dia udah cerita tau. Ya. Jadi, iyaro seng dibilang, pancajianga jarikku Puang, de napuji makkarawa sembarang. Iyami madecengnge, malebbi'e, sai nakarawa. Ya. Baik, anak muda tersinggung, ya. Tomatoa lagi. Nasambarang nakarawa, tutupi. Yakko kalikinna mua tai nakarawa, makessing ma. Kalikinna mua nakarawa, tapi ko kalikinna tauwe, tutuki. Kata tomatoa tu macule. Udah mega toko mani pallampu. Sambarang kaliki nakarawa, tutuki. Ya, saya bisa jaritta. Ya, bara tong riolo biasa massambarang nakarawa, iya taungnge, taung baru Islam. Bara de'na kasi nasambarang nakarawa. Oh, alhamdulillah. Kemudian mattalimongo'i, majene mellau doa. Barat timutta ye, iyana sembarang nanre. Iyana sembarang napau. Makkunrai tu mana dio calipo'na. Makkunrai tu timunna, pa, pa, pa. Tutupi. Iyana sembarang dipau. Iyana sembarang, ya. Kurangi itu, kurangi terus. Iyana tu diakkeda Puang Allah Ta'ala, iyatu sempajangnge sitongenna mencegah, mencegah orang berbuat murka atau mungkar. Iyapa ro makessing sempajatta tu yakko nahalangiki untuk berbuat maksiat. Alhamdulillah. Bapak Ibu, jamaah sekalian, ya, kalau makkedaki makencang-kencang pengajiannya, Pak, ini saya singgung. Padeceng nakenna ata ya. Pesanni patakkalku pauni. Masya Allah. Iyatu wae aga-agae engka tona engka naelo ditedde-teddekki. Engka tona engka naelo dipalece. Yakko tomatoa makkumaneng na iyana sai cerita agama jadi palece, Allah, ketinggalan. Ya, elo metto ditedde-teddekki ya. Yakko bessi, ya, dilemma-lemmai, oh, de na makkanre. Tapi ko ditedde-teddekki, nappani tu. Ya, makessing. Alhamdulillah. Iyaro tugasa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam dua metto. Mubasysyirin wa munzirin. Ya. Aga yaseng mubasysyirin, napakario-rioi tauwe. Wa munzirin, napittauri tauwe. Paddua tu nassabari natattamba teppe'e. Ipakario-rioi, wedding to menre teppe'na. Ipakatau-taui, wedding to menre teppe'na. Jadi ceramah itu sebenarnya tidak ada ceramah yang keras. Tidak ada. Pak, anu tongeng napau. Ya. Aganya keras hatinya orang yang tidak mau terima, itu yang keras. Iko, paccaramana ustaz si matedde-tedde nasinggung sika. Matedde atinna. Tedde mupi atitta. Ya. Na iyatu matu lisui ri Puang Allah Ta'ala, tania tu sempajangnge mappasala. Tania to puasae, tania to hajjie. Aga pa naseng Puang Allah Ta'ala? Illa man atallaha biqalbin salim. Atakku yang membawa hati yang lemah lembut atau hati yang selamat, iyanatu. Makkeda to panritae, aga mutiwirengngi Puang Allah Ta'ala napurio napurennuko. Tiwireng sempajang, de naparellu Puangnge sempajang. Tiwireng haji, dah, de naparellu Puangnge haji. Idi mi parellu. Aga pae? Illa man atallaha biqalbin salim. Ati salama. Iyatu napurio napurennu Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ya. Sekarang bulu appewajunna sakratul maut tutupi. Iyaro Baginda Ali tau mewah, pahlawan dia. Tapi sisenna ritanai ri Nabitta, agaro matu kapilang nupotau ko mate ko. Aga naseng Baginda Ali, naseng seddi bawang kupotau, ya Rasulullah. Agaro naseng sakratul maut. Weh, magai ya, yakko sakratul maut itu tauwe, Bapak Ibu, ko tania pammasena Puangnge, degaga tu salama. Ustaz, belum tentu. Ya. Apalagi orang, belum tentu. Belum tentu. Ko tania pammasena Puangnge, ndak bisa. Ya. Iyanatu namakkamalaki makkokkoe, kita beramal, ibu-ibu, bapak-bapak, sangiyatu rillau pammasena Puangnge. Ja'si diganti aleta. Magi naseng, iya'mi tu massumbang ko tu 10 juta. Caina paunna. Pole na umrah iya wekka 10 na. Wih, mai, pau makko. Ya, makkedaki pammasena Puangnge, pura tona kasi massumbang 3 juta. Iyana tu yaseng malebbi. Ya. Pasanreni Puangnge. Pammasena Puangnge, maraji tona massempajang. Alhamdulillah. Pammasena Puangnge, ya. Pole tona umrah. Pammasena Puangnge. Pammakkeda ri gurutta, tania tu wae amalae mappasalama, pammasena Puangnge. Alhamdulillah. Jadi agguruki, ya, makkamala esso-esso di, ya, pribadi puraka tersinggung gara-gara iyaro. Magai, ada yang mengundang saya salat Jumat, makkatopa. Iyaro masigi'e, masjid pribadi. Seddi tau bangung. Purana makkatopa, siruntu na iyaro bosna. Ya. Aga naseng, naseng iya maneng bangung iya, Ustaz. Tanana kan iya maneng, de' gaga bali-balinga alaleku. Ya, makkedaka, jadi pau iyaro de' ngaji. Maruntung amma yappalanna. Naseng tidak bisa. Harus dipaui, Pak, kenyataan. Oh, iya. Kenyataan. Alaleku bangung. Lari-lari caritana, makkedaka maruntung itu appalanna dengan, naseng tidak. Pak, kenyataan. Isenna lari-lari caritana, lain ni seddi. Aga naseng? Naseng wekka serana pole umrah. Ih. Ombong-ombong tu seddi ya. Kalau itu penyakit makkokkoe, penyakit baru. Asenna ombong-ombong dikit. Ya, ya kita singgung tadi, Pak, ya, kan. Ombong-ombong dikit. Jadi, makkeda jadi pau-pau iya tu, dengaji kasera pole umrah. Aga, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kafa billahi syahida." Mammadai ko Puang Allah Ta'ala missengngi. Aja pau, pau, kasera, kaseppulo, Pak. Dah. Ya. Naseng de' harus dipauna. Magai, naseng kenyataan. Oh, kenyataan. Sisenna pura makkeda kenyataan, beh, dia tersinggung. Magi tappa mette, naseng maega naseng makkokkoe ustaz. Macca maccurita, makkeda mate dia. Ya. Macca maccurita. Makkeda mage ustaz, kasi. Naseng ubeta. Manengka naseng iya, naseng taniaka ustaz, tapi ikkaserana pole umrah. Ustaz e naseng maega macca-macca rita, tapi mucicu pole umrah detto. Assaura. Langsung saja macella nacciling. Iya. Makkeda sabaraki dengaji. Tena di mappakko tu tauwe. Ya. Ya tu paui. Ya. Makkeda, "Wa kafa billahi syahida." Mammadaini ko Puang Allah Ta'ala misseng. Tidak, kenyataan. Sisenna nagilingika, naseng coba-coba saja idi. Maga ka dengaji. Nasaba kasi aga ni pole umrah, pamacai maccurita aja. Makkeda aja, aja. Ya jelas ya cerita. Ya, makkeda ka ena di pau dengan dia tu. Ya, rahasiana Puang. Naseng de' pau ya. Oh, pak kenyataannya. Makkedaka, de' malewa iya lokka umrah dengan di padega duitku. Idi wedding mettoki kasera. Pamaega doitta. Naseng pauni na, kasi agani. Oh, iya. Makkedaka, iyaro sebelumna corona biasa dengaji. Biasa to, tapi kappakka sitaung lokka. Naseng, maega tu. Maega tu. Makkedaka, Jangan salah dengaji, saya ini pembimbing umat. Semua majjama ni, Pak, jokkana. Ya, jokkana. Pembimbing umrah itu biasa sih lawan nggak boleh lokasi. Ya, nappai lettu lokkasi. Ya, ongkasi moli. Ya. Alhamdulillah. Langsung kasi aga, kan iyaro pau iya tu. Ya, iyaro pau iya tu, iyaro pau isse makkeda. Biasa tapi kappa sitaung. Semaega tu. Yo. Yo, kana ya. Ya. Ah, kan? De'na di sombong-sombong. Ya. Engka to ri maru makkunrai ombong-ombong to. Talaing tosi ombonna. Magai, nataroi tosi ulaweng. Ulaweng koe. Tassiratu gram. Nataroi to koe, tassiratu gram. Nappa essoe. Maga makkasa ombong-ombong dikit. Ya. Au, mama jatto iya. Iya, pengalaman lah, Bu. Selalu ke Papua, ke Jayapura, Merauke, Timika, Biak, dan seterusnya. Ternyata maega koro ria penno ulaweng, ya penno ulaweng, tapi ternyata makkunrai Ugi, Ugi Mangkasa, sajitta maneng, ya. Ya, ya. Iyaro suku laingenna, idi tommi tu suku Ugi, Ugi Mangkasai. Engka tokko. Ya. Padahal itu makkunraie memang wedding mappake ulaweng halala. Orangemi itu haram. Tak boleh. Ya. De' nawedding mappake ulaweng orane. Tapi makkunraie tidak boleh terlalu banyak. Wedding halala pake ulaweng, tapi tidak boleh terlalu banyak. Siagami pe wedding napake makkunraie ulaweng, Bu? 96 gram iya maneng memadai. 96? Iya. Nataroni ke 20, nataroni ke 20, nappi 40. Taroi to 20, nampai 60. Taroi to 20. Tak boleh. Ya, ya. La ilaha illallah, tabarakallah. Ya. Jadi, ya, jangan. Ya, kong kau lawat tabu, ya, ki bagaimana? Pannisseng tomma tu tauwe naseng ko bangsana iya mappake ulaweng cocok. Tapi ko bangsana iya anu pake ulaweng, uwe, imitasi iya. Naisseng to tauwe, maka ini mampu, ini tidak. Ya, jadi jangan ombong-ombong. Ya, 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 tu matu solangi ya. Ya, ya. Jadi, tupasaki, Bu, di, kenapa ko lisuki? Ya, dengarnya ya, Bu. Jangan ombong-ombong. Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Nakko madeceng iyatu atoro'na, atoro'na, tidak bangga, tidak sombong, dan seterusnya, yobbi matu nabantuki Puang Allah Ta'ala di sakratul maut. Iya, sakratul maut. Baginda Ali pahlawan, tapi metau ka naseng sakratul maut. Ya. Maega sempajakku, maega puasaku, maega ini, tapi bata-bata ka iya, sakratul maut. Kenapa? Iyatu sakratul maut, Pak, ko tania pammasena Puangnge. Tidak ada yang jawab. Mu sarjana S3, S4. De' magaga S4. Salah pauka. Ya. Mu siaga ko ndak bisa. Kamu langsung tebak itu sakratul mautnya bagaimana. Ya. Mu orang-orang buta huruf, buta huruf, Pak. Rendahan dia, tapi bisa lolos di sakratul maut. Magai bersama dengan pammasena Puang. Insya Allah. Alhamdulillah. Na iyaro naweddingnge lolongengngi pammasena Puangnge, sanging dipasanre ri Puangnge, iya manenna jama-jamatta esso-esso. Ibadah, pokoknya semua pasanre pammasena Puangnge, wedding tona kasi mappuasa Senin Kamis. Alhamdulillah. Pammasena Puangnge kasi pole tona umrah wekka tellu. Oh, alhamdulillah. Jadi, wedding pada-pada te makkamala, tapi engka tau macca, pasanrei ri Puangnge. Alhamdulillah, akan terangkat itu. Tapi wedding jaji tau, ya, marajin beribadah, tapi sanging nallupai Puangnge. Sanging alena mi pore. Makkeda ri gurutta pattasawwue, "In ji'ta bi anta, la aqbiluka." Yakko aleta pole, de utarima tu. Wa in ji'ta bi ghairi anta aqbiluka. Yakko tania idi pole, nappani utarima. Benar. Itu tasawuf, Pak. Ya, gampang-gampang susah. Magi naseng ko iko pole, de utarima. Yakko tania iko pole, utarima. Ih, Bagaimana caranya? Oh, apa nih? Saya pasanre di Puang. Pammaseta ko massempajang, pammaseta ko massumbang, pammaseta ko, tania idi pole. Yakko tania idi pole, iya massumbang, iya mappuasa, iya manu, iya massedekka, iya mau. De natarima di Puang. Dah, ya. Jadi jangan ombong-ombong. Ya, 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 ya. Alhamdulillah. Semua ibadah yang kita lakukan, palisui Puang. Ya. Insya Allah, ya tu matanre nilai di sisina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, tomatoakki, seseng malebbiku engka hadere. Seddipi, elo bulu yang ketiga. Sesudah sakaratul maut, agasi bulu appewajunna padang mahsyar. Yaitu bukit ketiga, padang mahsyar. Ada orang selamat di bulu'na lino, salama'i bulu'na sakratul maut, tapi tidak selamat di padang mahsyar. Tutupi. Yatu matane matu di padang mahsyar, mari kita sadari, Bapak Ibu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma tublas sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir." Yakko pole matu padang mahsyar, apa yang terjadi? Tublas sarair, ditimpa maneng rahasia. Nah, tutupi, engka maneng rahasiata tu, makkunrai engka to rahasiana, orane engka to rahasiana. Engka maneng cemme'na tau. Tutupi. Seandainya naissengi naseng tauwe, inna jaka. Calon DPR, naisseng te jaka, inna ajani. Tutupi, engka maneng jaka tu. Ya, secicci jaka tau, pangka maneng jaka tu. Ada semua. Iyana matu di padang mahsyar, Pak, tublas sarair, timpa maneng rahasia. Isenna isiruntuki matu sappo'ta. Nasewaseng tu deceng sappo. Wih, mappita to. Maega to dosana. Maega to rahasiana. Masya Allah. Iyana parlu ipadecengi, Pak. Sebelum ajal menjemput, bissai memeng iya. Tobakengngi gau kurang lalota. Ya. Tanda-tanda orang beruntung itu yang pertama, tidak berhenti baca istighfar. Yaitu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de'na mannessa dosana, bahkan engka hadis makkeda, de'na engka madosa. Tapi tidak kurang dari 70 kali istighfar sehari semalam. De'na engka kurang, lebbinna maega. 70. 70 istighfar. Oleh karena itu, jamaah sekalian, ya pribadi, ya upake, ya ko pura massempajang parellu, Isya, subuh, maghrib, pokoknya wettu-wettu. Saya tidak mau tinggalkan tempat duduk sebelum baca istighfar 14. Mope ko ga sekkata jokkata, tudaki yolo. Baca istighfar 14. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Iyanaro toba sandar. Engka to toba maponco. Apa itu? Astagfirullah. Iyanaro paling pendek toba, astagfirullah. Makkeda ibu-ibu anggota majelis taklimnge, gampang maponco. Agapi naseng astaga. Ya, makkedaka tania toba iyatu astaga. Ya, engka pake tu astaga, itu buatan pannampu. Ya. Ibu-ibu anggota majelis taklim, lokkai di mall, gora-gora. Astaga, astaga, anggota majelis taklim. Aduh, la ilaha illallah. Iga pagguruki toba astaga. Tidak ada itu. Tidak ada. Paling pendek, astagfirullah. Engka pahalana. Ko astaga, tidak ada. Tidak ada pahalanya. Tidak ada. Oleh karena itu, anggota majelis taklim, yakko tobaki, maponco-poncoina baca astagfirullah. Ya, saya makan astaga. Allah. Nasolani agaga. Ya. Tutup. Ya. Kemudian, Bapak Ibu jamaah sekalian, bacai istighfar 14. Karena 14 pakkakkasa dosata tu dipake sewenni. 14 alat dosa. Tujuh alat dosa lahiriah dan tujuh alat dosa batin. Tega riaseng alat dosa lahiriah? Engkai ri ulutta. Ya, mata, telinga, hidung, mulut, tangan, kaki, kemaluan. Iyamitu pakkakkasa dosa lahir. Ya. Mata, maega tau madosa gara-gara mata. Apalagi laki-laki, Pak. Orane tu maladde madosa gara-gara matanna. Pak, orane engka metto lasana tu, balala mata. Makkumaneng orane tu, matoa-matoa. Termasuk Pak Ustaz. Jadi biasa Pak Ustaz de'na balala mata, Pak. Aslina. Aslina. Kodoro'na mi tu orane makkacamata loto. Dia makkacamata. Madolo'na mi tu. Makko maneng orane tu. Mata, pasti. Yang kedua, telinga. Mamadai to, tu lusana tau, iya maneng nangkalinga, elo maneng napau. Hebat. Yang ketiga, hidung. Inge'ta, pakkakkasa dosa. Ibu-ibu melo ta maddosa gara-gara inge'na. Marengka, pole mattarawe. Nappa massu tu ri babangnge. Naseng de' musideppe iyanu massempajang. Magai, naseng manu tu iko sekul-sekul. Oh, madosa sia. Silalona pole mattarawe. Sehingga mabahas patterru tu bolana, sekul-sekul. Magi na sekul, naseng maneng metto wae iyatu keluarga kelelawar. Aja. Madosa inge'na. Iya. Ya, jadi mata, telinga, hidung, kemudian mulut. Nah, itu makkunrai kasi ya, kelebihanna ya. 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 Nakko dipilih 10 makkunrai, upa ongka tellu lo, leppe. Ya. Ya, itu tama jari. Ya. Macam repot. Alhamdulillah. Ya. Ya, kita singgung budi, hawadece nakennata ya. Ya, apa boleh buat? Tapi macareppa maneng makkunrai itu, Bu. Oh, bainena ustaz e macareppa to. Ya. Tapi diaseng idi macareppa, bainena macareppa to. Iya, saingan maniki. Iya. Biasa tette 10 kulli 10 maccarama. Naloko siki setengah jam. Magi. Boleh pakai maccarama. Sebenarnya tama kote ko leppang. Ada. La ilaha illallah. Padahal biasa macet. Iya. Nasa siki leppang minum kopi di warung pojok. Mani kasi. Masya Allah. Sekarang, Bapak Ibu, jadi mata, telinga, hidung, mulut, tangan. Ya, pakai kata satu dia, tangan. Kemudian kaki, enam nih. Yang ketujuh, alat dosa lahiriah, kaki pendek. Ya, di tomani mataro ya. Ya, ya, ko bicara udi'na itata. Itata. Mega tu madosa gara-gara tata'na. Garumbang turuna orang. Asli ya tawangin ro. Ya, pinggawai. Malaleng ni wenni. Ya, jadi, ya. Tegai, Pak, biasa alat dosa batin, ya, iyanatu itella pitu latipah massusungeng ri watakkaleta. Iyaro ko dipaccingi ko massempajang. Pak, ko mapaccing latipana tauwe, makessingi hubunganna ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ko engka tau purana massempajang rara matteru, de' namadeceng latipana. Yakko mapaccing latipana tau, insya Allah. Ya, makessing. Ya, ibadahnya tenang. Ya, tenang. Insya Allah. Makessing hablum minallah. Ya, hubungan dari Puang Allah Ta'ala. Ya, insya Allah. Iyanaro namakessing ko pole massempajang. Ya, aja kisalai onrotta sebelum baca istighfar 14. Pabbissa ya. Ya. Tambah diamalkan itu, tambah bagus komunikasi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Kemudian, Bapak Ibu, iyanaro carana membersihkan rahasia-rahasia, ya, yang kita sembunyikan selama ini, bara pole matu hari kiamat atau mahsyar. Molo ditimpa, Pak, de'na gaga, naddampengeng manenni Puang. Oh, alhamdulillah. Dia akan keluar jadi pemenang, menjadi orang yang tidak ada, ya, masalah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, Bapak Ibu, jamaah sekalian, khusus untuk majelis taklim, saya minta tolong, Bu. Idi engkae anatta, marajikki mellau doangengngi anatta. Tanda-tanda orang tua yang paling berhasil adalah orang tua yang memperhatikan nasib anak-anaknya. Maega wae tomatoa, de' metto naelo mellau doang anakna. Sepessa to iya. Ko tambah anakna, pessa to iya. Ko manengka tomatoa, pakko iya. Iya. Ko tomatoa tauwe harus qu anfusakum wa ahlikum nara. Alitutui aleta, alitutui toi anakta, keluargata dari gangguan api neraka. Ya. Alhamdulillah. Tapi elokka bimbing cedde anggota majelis taklim, yakko dillau doangengngi anakta, assempajang hajjakeng. Iyatu magatti berhasil, Pak. Nakko langsung mi dillau doangeng. Nah, assempajang hajjakeng yolo anakta, nappaki mellau doangeng. Ya. Kemudian, yakko eloni mellau doangengngi anakta sesudah salat hajat, magani tabacai doa Nabi Musa yang ada di dalam surah Taha itu. Ya. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Napala maneng kapang anggota majelis taklim jadi. Alhamdulillah. Makkeda ibu-ibu di munri, andalakku iya tu. Alhamdulillah. Ya. Insya Allah magampangngi natarima Puangnge yakko anakta dillau doang, yassempajang hajjakeng jolo dua rakang, nappa dibaca iyaro doa Nabi Musa, pappatunru'na ana'e. Iyanaro nabaca Nabi Musa, Pak, yakko siruntu Raja Fir'aun. Tapi iyaro Raja Fir'aun bengis, masekkang, masekke. Tapi kalau ketemu dengan Nabi Musa, tobat. Kenapa? Selamanya dibacangi ayat iyaro, nappa siruntu. Alhamdulillah. Raja bisa tunduk, lebbi pakkuana anattami. Insya Allah. Ya. Jadi, iye oleh-oleh warengngi anggota majelis taklim. Rajikki millau doangengngi anakta untuk, ya, kebaikannya. Linona, akhiratna. Insya Allah, mudah-mudahan anak saya menjadi anak yang saleh dan salehah. Yakko makessingngi anakta, yang pertama berbangga adalah orang tuanya. Tapi ko salai anakta, yang pertama kecewa adalah orang tuanya. Alhamdulillah. Magi nako utekankan ya, Bu, karena saya pengalaman, Bu. Mega to anakku iya, Bu. Siaga anakku nappai arua. Lumayan. Ya. Tapi iyaro anakku, imang e denre, iyanaro bungko. Bungko ni kapang ro, Pak, maloppo ni. Ya, maloppo ni. Ya. Tapi alhamdulillah, ya. Ya, menre imang nabeta bapakna. Lumayan, ya, alhamdulillah. Baru-baru ini saya dapat undangan ke Jayapura, malleppe alena imam, ya, imam Idul Adha. Alhamdulillah, ya. Magana assaunna nyawata, yakko anakta memangiki. Oh, alhamdulillah. Anakna lagi tauwe memangiki, na diemma-emma eloe. Maga na nyamenna yakko anakta pribadi. Apalagi nakko weddingngi tembus hafalannya, ya anakta iya, de'pa natembus. Nappai 18 juz. Ya, yakko bapakna, alhamdulillah, juz 30. Napala to. Maega toni anggota majelis taklim mappakkoro. Ya, ku juz 30 sipanrasa ki. Ya, masya Allah, tabarakallah. Ya, bonga-bonga na tongeng sessureng, ya, Ceramah saya ini banyak yang menghibur karena watteakki matinro. Karena iya pribadi bungkala satu. Biasa maja pakkasiakku, yakko lari puse'ku maccerama, engka tosi lari puse'na bebe. Samanna selleng rempo wae. Ya. Ya, alhamdulillah. Tapi wita ya ibu-ibu antusias, de'gaga matinro. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan pengajian-pengajian seterusnya, insya Allah, berlanjut dan bahkan lebih semarak daripada pengajian kita pada hari ini. Saya kira iyanae wala papparingngerang ilalenna pengajian kita pada hari ini. Ada baiknya kita tutup dengan doa bersama. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Pattania tu wae lampe'na ceramae parellu, tapi pengamalannya yang terpenting. Kita pakai falsafah, ilmu yang sedikit yang diamalkan bisa lebih bermanfaat daripada ilmu yang banyak yang tidak diamalkan. Baik, kita berdoa bersama, mudah-mudahan bisa mengamalkan apa saja yang saya sampaikan pada malam hari ini, insya Allah. Baik, kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Wa nas'aluka salamatan fir rizqi wal mali wal ahli wal walad. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma tammim wa sahhil alaika tuklan. Allahumma yassirna wa la tu'assirna, ya muhawwilal ahwal, hawwil halana minal asiri ilal yasir. Hawwil halana minal asiri ilal yasir. Hawwil halana minal asiri ilal yasir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin fi hadhihi niyah wal amal salih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.